Wadidaw, lihat teman, ada banyak sekali mainan berlumpur. Ayo kita kumpulkan semuanya. Nanti kita cuci sampai bersih. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wow, ini seperti mobil truk. Kita masukkan ke wadah teman-teman. Ini seperti hewan. Kita masukkan juga teman-teman. Wow, ini seperti mobil-mobilan. Ayo kita kumpulkan. Wadidaw, ini seperti pesawat. Ayo kita kumpulkan semuanya teman-teman. Nanti kita cuci sampai bersih, supaya kita tahu mainan apa ini ya. Kita kumpulkan semua. Wow, ini panjang teman-teman. Wow, ini kecil. Wadidaw, ini juga berlumpur sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Ini seperti beko teman-teman. Wow, ini kecil sekali. Kita kumpulkan juga. Wow, ini apa ini ya? Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wih, sepertinya ini mobil-mobilan. Wow, ini besar sekali. Wow, ini mobil-mobilan apa ya teman-teman? Wow, ini apa teman-teman? Ayo kita kumpulkan juga teman-teman. Wih, ini berlumpur sekali. Wow, ini kecil, seperti mobil jeep. Wow, ini lumayan besar teman-teman, sangat berlumpur. Wow, ini seperti hewan lagi teman-teman. Wow, satu lagi ini teman-teman. Ayo kita kumpulkan juga. Wah, mainannya sudah dikumpulkan semua teman-teman. Ayo kita cari air bersihnya teman-teman. Kita cuci. Wadidaw, ternyata ada di sini air bersihnya teman-teman. Kebetulan sekali. Ayo kita cuci di sini teman-teman. Wow, coba lihat teman-teman. Ini apa ya? Ayo kita cuci sampai bersih. Loader. Wow, ternyata ini loader teman-teman. Bagus sekali. Ayo kita cuci lagi teman-teman. Mobil bus. Wow, keren. Wah, ini apa teman-teman? Ayo kita cuci juga teman-teman. Mobil truk sampah. Wow, bagus sekali. Wadidaw, coba lihat. Ini apa ya teman-teman? Kita cuci sampai bersih teman-teman. Ekskavator. Atau beko keruk. Wow, bagus ya teman-teman. Kita cuci yang ini teman-teman. Mobil monster. Wow, keren sekali. Yang ini apa kira-kira ya teman-teman? Wow, loader. Wih, ada loader lagi teman-teman. Kita cuci lagi. Kereta Thomas. Wadidaw, keren sekali. Ada kereta Thomas juga. Ayo kita cuci lagi teman-teman. Truk tangki. Wow, bagus sekali. Ada truk tangki juga teman-teman. Truk box.
Wih, bagus sekali. Ada mobil box juga, teman-teman. Wah, yang ini lumayan besar, teman-teman. Truk tambang. Wow, keren. Ayo kita cuci lagi, teman-teman. Singa. Wow, ada singa si raja hutan. Bagus sekali, teman-teman. Forklift. Wih, ada forklift juga. Keren sekali, teman-teman. Hewan badak. Wow, keren. Ada badak bercula satu. Si Bistayo. Apakah kau mendengar itu, Tayo? Wow, ada si bis kecil Tayo yang lucu, teman-teman. Wah, coba lihat. Ini apa ya? Kecil sekali. Pesawat terbang. Wadidaw, keren. Kalau yang ini apa ya, teman-teman? Ayo kita cuci sampai bersih. Truk molen. Wih, ada truk molen juga. Keren. Ayo kita cuci lagi, teman-teman. Mobil derek. Wow, ada mobil derek juga. Coba lihat, teman-teman, yang ini, teman-teman. Mobil Jeep. Wow, bagus sekali. Wah, yang ini besar, teman-teman. Kira-kira ini apa ya, teman-teman? Ayo kita cuci dulu sampai bersih. Truk pasir. Wow, ada truk pasir juga. Keren sekali, teman-teman. Harimau. Wadidaw, ada harimau juga. Keren. Mobil polisi. Wadidaw, bagus sekali. Ada mobil polisi juga, teman-teman. Wah, mainannya sudah dibersihkan semua, teman-teman. Ada banyak sekali. Sudah dulu ya, teman-teman. Sampai jumpa lagi.